Tak, nie kiwam za tych jak żyli do tej pory, jak byli traktowani. Jeśli to powiedzą ktoś, jakoś tam mikrofonu to dla dziennikarza, który jest usłużny, to niech to powiedzą osobom pokrzywdzonym, które pracowały całe życie, nie mają nic, średnia dochodu na rodzinę jest grubo miesiąca wcześniej, byli nachodzeni, byli wyciągani z domów, rekwirowane im nawet polskie flagi, emblematy patriotyczne, jako faszystowskie, bo były jakieś wzory zaprowadzane przez lewackie środowiska do Ministerstwa Spraw. Że pasturki. Co jakiś znak. I co z tego, że to jest polski patriotyczny znak? Jest jakaś broszurka, jest jakieś środowisko, jakaś fundacja, jakieś stowarzyszenie, które podsuwa usłużnie, że to są faszyści, trzeba ich ścigać. I organy, które są powołane do tego, żeby obywatela bronić, nie bronią obywatela, tylko go szykanują, zabierają mu te oznaczenia. I te ataki brutalne na Marsze Niepodległości, bicie ludzi, wyciąganie ludzi z autokarów wcześniej, spisywanie wielokrotne, nachodzenie rodziców, jeśli to były osoby niepełnoletnie, że mają nie jechać, tam bicie rozmówicie, tam grozi. Wszystko w starym stylu. Co się stało? Zmienia się władza. Dwa ostatnie Marsze Niepodległości. 100 000 ludzi. Nie ma ekscesu, nie ma incydentów, nie ma rzucania kamieniami, nie ma strzałów w kierunku maszerujących, demonstrujących ludzi, ale demonstrujących postawę patriotyczną. Nic więcej. Tam przychodzą rodziny, rodzice z małymi dziećmi, z wózkami. Tam są goście zagraniczni, przyjeżdżają Polacy z innych państw świata, przyjeżdżają ludzie innej narodowości, innego obywatelstwa, Węgrzy, Włosi, Brytyjczycy, zachwyceni tym, co się w Polsce dzieje. Co widzieli przez te poprzednie lata? Ataki państwa na własnych obywateli. Gdzie są odpowiedzialni? Kto podpalał budki wartownicze, które rzekomo były efektem działań bandziorów z Marszu Niepodległości? Gdzie są urzędnicy, którzy o tym mówili, jedząc, pijąc na nasz koszt u sobie i przyjaciół w innych miejscach, gdzie nie zostali nagrani? Ale z tego widzimy, że jeśli tam to było, w miejscu niepublicznym, to jakie biesiady, jakie rozmowy mają miejsce w miejscach bardziej strzeżonych, bardziej dyskretnych? To wszystko wychodzi na jaw. Zróbmy coś takiego, żeby był odpowiedni nacisk społeczny, że nie podomnici wychodzą z drugiej strony, nie obrońcy starego porządku, że oni nie chcą zmian. Oni o to walczą i prezydent ustępuje. Uważa, że dla dobra lepiej ustąpić małej, znikomej mniejszości kosztem większości, niż coś się ma w Polsce dziać. Niech wyjdą ludzie, którzy są pokrzywdzeni, niech oni demonstrują, niech powiedzą, panie prezydencie, te zmiany być muszą, niech pan to zrobi. Pan prezydent obiecał, że jeśli będą zmiany techniczne w jednym z projektów ustaw, że będzie decydowała większość nie 2/3, tylko 3/5, to ja tę ustawę podpiszę. Koalicja rządząca poszła na tę ustępstwo, chociaż z góry zachodziło podejrzenie, że jeśli nie będzie tej większości 3/5, to druga strona, czyli opozycyjna, nie pójdzie na kompromis na ugodę i tych zmian nie będzie chciała przeprowadzić. Czyli część tych ustaw, część tych zapisów będzie martwa, a że zostało przeprowadzone. I w nowym projekcie, który się pojawi, który poszedł i został przegłosowany, poszedł do podpisu prezydenta, to było. I pan prezydent nie dotrzymał słowa. Niestety to trzeba głośno i wyraźnie powiedzieć. Odbierzmy kolejny telefon, bardzo proszę. Przepraszam, szczęść Boże, mimo Bożego w Podkarpacie. Witam serdecznie ojca prowadzącego i zaproszonego gościa. Chciałam powiedzieć na temat pracy sądu w roku 1948, kiedy to mój tata został aresztowany przez UB Przemyślu pod pretekstem posiadania broni. Sąsiad po prostu doniósł naukę, że u nas jest arsenał broni. Oczywiście tata został aresztowany, przeszedł niesamowite katorgi, tak ogromne, że jak wyszedł z więzienia, to był po prostu żywy trup. Jak opowiadał, jak to wszystko wyglądało, to jest po prostu rzecz nieludzka, żeby nawet na tym mówić. Ale co chciałam powiedzieć? W okresie międzywojennym jedna z babci sióstr pojechała do Nowego Jorku i przysłała bardzo konkretną kwotę dolarów na to, żeby tam wyratować. Moja mama dotarła do prywatnego adwokata, wynajęła adwokata prywatnego. Ten z kolei dotarł do adwokata z urzędu, którego, do obrońcy z urzędu, tak prosił nazwę, który później w trakcie różnych procesu sądowego doszło do tego nawet, że wyrok śmierci, który był już traktatem przygotowany, został poparty na kolejnej zarówce. Czyli ta konkretna kwota dolarów, którą moja mama w umiejętny sposób przekazała, spowodowała, że tato wyszedł z tego więzienia, bo uduchowienie, ponieważ nigdy broni nie miał. Niemniej jednak ja się cieszę, że mój tato wyszedł, ale ile było takich ludzi niewinnych, którzy nie mieli siostry w Stanach, która by wsparła i która by pomogła w opłacie adwokata, żeby wyciągnąć człowieka niewinnego z więzienia. Dotarłam do dokumentów IPN-u, ponieważ chciałam zobaczyć, jak wyglądały te przesłuchania, bo prosiłam o kopię tych dokumentów i chciałam powiedzieć, że w tych protokołach z przesłuchań nie było ani słowa o tym, w jaki straszny sposób tato był katowany. Zresztą tato wyszedł później z tego więzienia i całe życie chorował. Na dobrą sprawę to dużo tysięcznych lat, wziął tylko jedną emeryturę, niemniej jednak śmieszną kwotę rolniczą, emeryturę kilkaset złotych, gdzie nie byłby w stanie przeżyć, gdyby dzieci nie wspierały. Ale to jest taki sprawa zupełnie odrębna. Zmierzam do tego, że jakim musiał być ten prokurator wojskowy, sędzia wojskowy, adwokat, że w tamtych latach, gdzie bali się sam siebie i jeden na drugiego właśnie z tych sędziów, adwokatów, prokuratorów donosił tu i tam i owam, że ołasili się na taką kwotę dolarów, skoro wiedzieli, co im za to grozi. Oni jednak uczynili to. No po prostu byli zupełnie inni ludzie, niż nam się wydaje. W tych zeznaniach, które czytałam, nie było jednego słowa na temat tego, co naprawdę działo się w tym więzieniu. Więc tamte czasy były tak straszne, że po prostu trudno sobie wyobrazić. Po nazwiskach można łatwo dojść, że synowie tych właśnie oprawców mojego taty również funkcjonują w tej chwili w wymiarze sprawiedliwości. Ja nie zamierzam dochodzić, dyskutować z tymi ludźmi, bo mój tata na sądzie boskim i oni też kiedyś będą na sądzie boskim. Niemniej jednak to, co państwo mówią, że kolejne pokolenia weszły w te same struktury, jest po prostu oczywistą prawdą, to jest potwierdzone w tych dokumentach, o których mówię. Dziękuję bardzo. Dziękuję pani Małgorzato. Ja dlatego o tych sprawach mówię, w ogóle interesuję się tym wszystkim, czy nawet więcej, żyję jakoś tymi sprawami. Nie dlatego, że to jest jakieś zagadnienie historyczne, polityczne, współczesne, dlatego mówię o tej ciągłości. Bo sam pochodzę z rodziny w tamtych latach represjonowanej. Mój ojciec był aresztowany w maju 1949 roku, zagrożony dwoma karami śmierci, tyle żądał prokurator. Później w zastępstwie różnego rodzaju amnestii, nawet mogę powiedzieć, że dzięki tym amnestiom, choć nie jest to słowo odpowiednie, ale trzeba komunistom dziękować, że nie wszystkich mordowali, dzięki temu mój ojciec przeżył. Ten wyrok został zniesiony do 10 lat więzienia. Na skutek kolejnych tzw. amnestii zmniejszono mu tę karę, że siedział w więzieniu do 6 lat. Przez to, że przez rok pracował jako niewolnik w kopalni węgla kamiennego w Knurowie, jako tzw. pracownik specjalny, czyli niewolnik, który musiał wydobywać węgiel własnymi rękoma po to, żeby Związkowi Sowieckiemu sprzedawać go za 4 zł za tonę. Wzięto mu każdy dzień pobytu w kopalni jako niewolnikowi za 2 dni siedzenia w więzieniu, czyli dodatkowy rok zyskał i wyszedł na wolność po 5 latach więzienia. Dzięki temu po pierwsze wyrosłem w takiej atmosferze, wiedziałem, miałem rozróżnić, kto kim był w tamtym systemie, kto jakie funkcje społeczne pełnił, jakie miał zasługi czy antysługi dla Polski, ale poznałem też bardzo wielu kolegów, znajomych, przyjaciół ojca, którzy przeszli podobną drogą, bo trudno mi się takiej samej, każdy z nich miał inną. Ludzie skazani na karę śmierci, że wyroki nie były wykonane, ludzie, którzy byli dożywotnie w więzieniu, ludzie, którzy wychodzili z więzień, nie w 56 roku, jak się wydawało, że wszystkich właściwie zwalniano, ale jeszcze w latach 60., czy kilka lat później. I ich los wszystkich tych ludzi był straszny. Potworne śledztwa, sfingowane dowody, współpraca obrońcy wojskowego na ogół z prokuratorem i sędzią, żeby tego człowieka skazać, a później
więzieniu. Los w więzieniu to nie było zamknięcie sprawy wcześniej, koniec tortur, koniec szykan, tylko odbywanie tej kary i nic więcej. Naczelnicy więzień komunistycznych, gdzie ci ludzie trafiają, tak jak naczelnik Kukawka w Rawiczu, potrafili mówić to, co przybyłem, że wy tu przybyli na zdechnięcie. Wy tu nie liczcie na to, że to będziecie inaczej traktowani. Na zdechnięcie. To jest wasze zadanie. Zdechnąć w naszym więzieniu. I bardzo wielu ludzi w tych więzieniach traciło życie. Nawet nie na skutek pobicia czy jakiegoś tam specjalnego, świadomego mordowania, ale warunków, jakie im stworzono. Warunków higienicznych, warunków sanitarnych, braku opieki medycznej, małych akcji zgonu, gdzie cały czas się wpisuje typowe choroby. Coś tam z sercem, coś z krążeniem i później nagle po roku 56 tych zgonów nie ma. One znikają. Czyli to są zamierzone mordy postsądowe, czyli mordy więzienne. Bardzo często na najwybitniejszych polskich bohaterach, na ludziach niezwykle cenionych. Ludzi, którzy mogliby odgrywać rolę o wojnie w Polsce zupełnie inną. Nie więźniów politycznych, nie politycznych bandytów, jak ich komuniści nazywali, ale wzorców osobowych dla nowych pokoleń. Tych ludzi nam zabrakło. I teraz co się dzieje? Przychodzi rok 89, zmiany. Rok 90, wybór Lecha Bolesławowicza Wałęsy na prezydenta Polski. On chce mieć drugą kadencję. W 95 roku uzyskuje 1% czy mniej poparcia. Całkowita degrengolada tej prezydentury i postaci. Zresztą widzimy teraz, co się dzieje. Ale wygrywa ktoś w jego miejsce, przychodzi ktoś, kto ma konkretny życiorys. Minister rządu komunistycznego. Kilka lat po zmianach komuna wraca do władzy, tym razem w bardziej demokracji, poparcia większości. Mówię o towarzyszu Aleksandrze Kwaśniewskim. On rządzi przez 10 lat jako prezydent Polski. Dwie pełne kadencje. Pomijam wszystkie inne sprawy w tej chwili, bo tu nie da się wszystkim powiedzieć, ale rzecz bardzo charakterystyczna. Na stronie prezydent.pl, na stronie internetowej Kancelarii Prezydenta, podczas kadencji Aleksandra Kwaśniewskiego figurowali prezydenci Polski z życiorysami, wszyscy na równi jako mający taki sam status prezydentów. Wśród nich Bolesław Bierut. W NKWD zarejestrowany jako towarzysz Iwaniuk, czyli sowiecki agent jeszcze z okresu międzywojennego i obywatel sowiecki przedwojenny. I automatycznie wykluczał się z polskości. Tracił obywatelstwo polskie. To oczywiście nie wyszło na jaw, to polskie organy władzy II Rzeczypospolitej o tym nie wiedziały, ale dzisiaj wiemy. Obywatel sowiecki przedwojenny. Miał status równoprawnego prezydenta, tak jak wszyscy inni po 1918 roku. Przez 10 lat. Kim był Bolesław Bierut? To nie był tylko zwierzchnik partii komunistycznej. On miał szczególny status. On był organem sądowym. Jako tak zwany prezydent Krajowej Rady Narodowej, a później jako prezydent Polski Ludowej miał, dysponował prawem łaski. Czyli ostatecznie on decydował o życiu i śmierci polskich bohaterów. Ludzie niesłusznie skazani. On jeszcze miał tą szansę, jako ostatnia instancja, uratować ich. Nie mówię, że zwolnić. Wystarczyło, żeby zamienił im karę na dożywotnie więzienie. Ci ludzie, ileż by pocierpieli, mieli przynajmniej w jakiejś większości szansę wyjść, przeżyć. Ale on przyczyniał się do tego, żeby zostali zamordowani. Tylko dwa przykłady. 28 sierpnia 1946 roku została zamordowana 17-letnia sanitariuszka ze zgrupowania 5. Wileńskiej Brygady Armii Krajowej, majora Zygmunta Szyndzielarza Łupaszki. Na protokole wykonania wyroku śmierci jest adnotacja. Prezydent Krajowej Rady Narodowej z prawa łaski nie skorzystał. Czyli Bolesław Bierut w ten sposób staje się mordercą sądowym. Po raz kolejny, nie po raz pierwszy, nie drugi, bo tysiące takich odmówień prawa łaski zastosował, czyli tysiące razy jest mordercą sądowym. 25 maja 1948 roku mamy protokół wykonania kary śmierci rotmistrza Witolda Pileckiego. Bohatera nie tylko Polski podziemnej, nie tylko bohatera Polski, nie tylko Europy, a to jest bohater świata. Jedyny przypadek, kiedy ktoś idzie do Auschwitz, nie po to, żeby odbyć karę narzuconą przez Niemców, ale po to, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Jak wygląda od środka niemiecka fabryka śmierci, jak wygląda zagłada z dziesiątków, setek tysięcy i milionów ludzi i jego celem jest wyjście z tego obozu, ucieczka, sporządzenie raportu, opisanie tego wszystkiego, żeby świat się dowiedział, co się w tym obozie dzieje. A przez to w innych obozach śmierci, obozach niemieckich. Taki człowiek jest powolnie zamordowany. Jemu nie można było nic zarzucić. On nie walczył z komuną zbroją w ręku. Zbierał informacje praktycznie ogólnie
szefie nekropolii narodowej. Policja pilnowała komunistów, generałów komunistycznych, członków Komitetu Centralnego, propagandystów, tych Goebbelsów stanu wojennego przed zwykłymi obywatelami. My długo będziemy wracać do normalności. Kiedy wnioskować na 23 na panie Maria trwa czas rozmów niedokończony na temat sądownictwa polskim Ludowej i III RP, a naszym gościem jest pan marszałek Grzegorzewski, historyk, publicysta. Odbierzmy kolejny telefon, bardzo proszę. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Pan Janusz z Łodzi. Witam serdecznie mojego redaktora i pana profesora. Ja chciałem na początku wiedzieć, że my troszeczkę tą grupę ludzi, która czuje się sędziami, to chyba inaczej nazywać, bo nazywamy ich kastą, korporacją. Wydaje mi się, że to jest taki kolektyw radziecki, stalinowski po prostu. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ łatwiej jest charakteryzować tą grupę ludzi. Ponieważ ja bardzo nie wiem, czy to jest kasta, korporacja, ale wiem, że to jest kolektyw radziecki w stylu stalinowskim. To są prawdopodobnie ludzie, którzy uczciwą, sumienną pracą nigdy nie doszli do stanowisk, tylko wchodzili w jakieś układy, to jest rzecz dla mnie oczywista. Każdy wie, że łapówki, przysługi, donosy to jest konkretny przedmiot, to jest też oczywiste. Każdy z nas tutaj w społeczeństwie na dole wie, że gotowi są zdradzić tego, kogo opłaci się zdradzić. Jeszcze mają taką cechę, że o tego, kogo opłaci się pomrzeć. To są właśnie sędziowie i zmiany są tutaj konieczne. A konieczne są z innego powodu. Dlatego, że my budujemy teraz nowe elity. I ja pamiętam trzecie RP, politycy odważni z prawej strony musieli włóczyć się po sądach, ponieważ byli oskarżani z całkowicie niejasnych powodów. I my musimy przede wszystkim dzisiaj bronić, to jest taka zasada tych nowych elit, które one się budowały w trudzie po prostu. Paziowy to jest bardzo szlachetny człowiek, znamy go. Ponosił wiele ofiar i przykre jest faktycznie działania pana prezydenta. Zresztą nie chcę tutaj unikać za bardzo, pan Jarosław Kaczyński tę sprawę wyjaśnił i chciałem ją zamknąć. Ale my musimy bronić teraz przede wszystkim tych elit, które się budują w trudzie. I jeszcze chciałem podziękować panu, bo pan buduje tą naszą świadomość już od jakiegoś czasu i skutecznie pan to robi. Za to chciałem za te książki, za to chciałem panu podziękować. Szczęść Boże. Szczęść Boże, bogata serdecznie, panie Januszu. Dziękuję bardzo, szczęść Boże. Od tego, co sami zrobimy, nie czekając na instytucje, nie czekając na kolejne zmiany, wybory, od tego, co zrobimy sami we własnym zakresie, zależy tak naprawdę najwięcej. Wiedząc, osiągając pewien status świadomości, rozszerzając to we własnym kręgu rodzinnym, towarzyskim, wychodząc na zewnątrz, trafiając do szkół, powodujemy to, że w kolejnych wyborach ludzi chcących zmian, ludzi rozumiejących jest coraz więcej. Nadzieją jest to, co się dzieje po tym pokoleniu, bo pokolenia mojego, ludzi już po 60 roku życia, starszych, nie zmienimy. Ludzi średniego pokolenia też zmienimy w niewielkim zakresie, dlatego że oni są już obudowani rodzinami, są powiązani różnymi układami, gdzieś tam pracują, są od kogoś zależni i na tym życiu bieżącym na zewnątrz, co się dzieje, tak bardzo nie zależy. Ale ludzie młodzi są ideowi. Ludzie młodzi chcą prostych podziałów na dobro i zło i tak zresztą powinno być, są jednoznacznie dokładni. Ja spotykam się z sytuacjami, których sobie nikt wcześniej nie wyobraził. Piszą do mnie młodzi ludzie, kilkunastoletni, dwudziestokilkuletni, którzy przyznają się, że pochodzą z rodzin komunistycznych, że dziadek był UB, ojciec był sędzią, matka była funkcjonariuszką partyjną, czy babcia. Wszyscy byli wychowani w jednolity sposób, w jednolitym kręgu. Człowiek pisze, że zetknął się z książką, z publikacją, że początkowo nie wierzył, przeczytał, zaczął dyskutować z kolegami, przynieśli mu następne, pokazali inne. On zaczął to wchłaniać. Ten świat, który miał, obraz jaki miał, stawał się niejednoznaczny. I mówi, ja później idę do dziadka, byłego funkcjonariusza UB, idę do ojca, czy idę do matki. Zaczynam o tym rozmawiać, pytam się, to jak to było. A on mówi, no tak było, wiesz, ale to my tu władzę mieliśmy. I temu człowiekowi ten świat usuwa się spod nóg. Poczuł się wychowany w oszustwie, w kłamstwie. Jeśli ja od takiego kogoś dostaję podziękowanie za to, że mu otworzyłem oczy, za to, że on staje się w tej chwili normalnym człowiekiem. Ja już kontaktów takich nie mam z rodzicami czy z dziadkami jak kiedyś, ale to jest wpisane w ten koszt tego, że ja z tego systemu wychodzę, wewnątrz, z tego systemu także mentalnego. To on ma swoich kolegów, on ma swoich znajomych, ma jakieś grono, w którym działa i tych ludzi staje się coraz więcej. Oni przychodzą, gdzieś tam zaczynają działać, zaczynają tworzyć jakieś grupy, stowarzyszenia. Często jest tak, że ukrywają swoją przeszłość rodzinną przed innymi, bo się nie wstydzą, bo się boją, że nie będą akceptowani. Bo prawdopodobnie by tak właśnie było, że nie byliby akceptowani. Ale z drugiej strony ja tłumaczę, nie wstydź się, mów o tym, bądź otwarty, bo jak ktoś się dowie, to będą mieli do ciebie żal, to zostaniesz wykluczony. Natomiast jeśli ty tego nie akceptujesz, jeśli ty się z tym nie utożsamisz, co robił dziadek, co robił ojciec, co robiła matka, jeśli chcesz być inny, to masz prawo i obowiązek o tym mówić, bo ty za to nie odpowiadasz. Jeśli byś się utożsamiał ze swoimi przodkami, którzy mają takie zaszłości, jeśli byś to akceptował, co oni robili, to byłbyś taki jak on, ale taki nie jesteś. I wyjście z tego na tym właśnie polega. Przyznaj się, jestem stamtąd, ale ja już tam nie jestem, stałem się inny. I w młodym pokoleniu to, co się dzieje w szkołach, czego nie ma w programach nauczania, jest niezwykłe odbicie w stronę patriotyzmu. Jeszcze lat temu 10 było to zjawisko marginalne, nieodczuwalne. Ludzie młodzi, którzy manifestowali patriotyzm, ten dobrze pojęty, czy nawiązywanie do tradycji, przecież to była tylko sfera symboliczna. Byli źle traktowani, byli wyszydzani, czasami byli bici za naszywki Polska, za Orła, za t-shirta z jakimiś emblematami patriotycznymi, byli bici. To jest nie do uwierzenia. A tak było jeszcze 10 lat temu. Dzisiaj w tej chwili jest taka sytuacja, że do polskiej szkoły nie przyjdzie uczeń z koszulką sierpem i młotem, nie przyjdzie uczeń z koszulką, gdzie będzie miał Che Guevarę czy Karola Marksa na tej koszulce, bo on będzie wykluczony. Jego wyśmieją, jego wypędzą z grona, ze środowiska. On przestanie być kolegą. Dlaczego? Dlatego, że nie rozumieją, że Che Guevara to był morderca, że Marks jest symbolem zbrodniczego systemu, że się sierp i młot to są symbole takie same jak swastyka i Hakenkreuz i inne symbole państwa niemieckiego, nazistowskiego. To co odrzucają. To młode pokolenie zrobi to z wielkim niestety opóźnieniem, to czego my nie zrobiliśmy. Jeśli nawet mówimy o tych dzisiejszych reformach, o sądownictwie, jeśli to nie wyjdzie w takiej skali, a takiej sam się pewnie uda, ale nie będzie takiej skali, jak my tego oczekiwaliśmy, na to czekaliśmy, to za kilka następnych lat, przez to dorastające pokolenie, które wejdzie w życie, które znajdzie jakiś fundament, a już tą podbudowę ideową ma, to pokolenie dokona przewrotu. Żebyśmy tylko zdążyli, żebyśmy tylko dali szansę, żeby z zewnątrz to nie zostało zepsute. Oni nie powinni podlegać rozrywkom politycznym, nie powinni być poddawani różnym manipulacjom, wciągani w różne bieżące wydarzenia, dać im się spokojnie rozwijać, dorastać i oni ten nasz świat polityczny, także świat systemu prawnego, w jakim jesteśmy, oni zmienią, bo mają wolę i oni tego chcą, oni to rozumieją. A my mamy obowiązek z całych sił im pomagać. Skoro my tego nie zrobiliśmy, to ten obowiązek na nas ciąży. Przynajmniej pomóc im. 15 minut po godzinie 23 na Dnia Maria. Trwa czas rozmów niedokończonych, sądownictwo Polskiej Ludowej i III RP. Odbierzmy kolejny telefon, bardzo proszę. Dziękuję profesorze Suzimera, zawsze witam Michał z Metropolii Nowojorskiej. Dziękuję panu profesorowi za tak mądry wykład i za tą wiedzę, ten ocean niesprawiedliwości polskiego wymiaru sądownictwa. Ja to jest konkretne pytanie, ponieważ pojawiła się tam na internecie taka odezwa do Białego Domu o support, żeby supportować polski rząd i reformę. I kiedyś pan Paweł Kaczyński
Bo jest to bardzo często Tak tytułowane... jakoś na ciało wyszła jaka ta taktyka, proszę Państwa, że pozytywnie, dobroczynna działalność, no to inne banki to sobie biorą na listwę, na procent duży i wcale nawet nie dają, bo na przykład ta Orange, proszę Państwa, to takie dziadostwo jest, że oni już ci dają, obiecują, dają pożyczkę i potem SMS przychodzi, że niezrealizowana. Niezrealizowana. Raz o tym mówią, że pewne rzeczy zapisywało, bo tu nie wypada. Nie można napisać tak, komuś to zrobiło coś bardzo średnio przydatnego. Dlatego, że mój los zależy od jego kolegi, jego znajomych. W związku z tym, jeśli chcesz to, ja ci tam materiały, powiem ci o co chodzi, napisz ty. Ale to jest twój pomysł, twój dorobek intelektualny. Ja tego nie mogę zrobić, ja też tego nie mogę zrobić, bo to jest mój zawód, ja z tego żyję. A mi Także kasa toksyczna wyrobiła się. A to wszystko po dziadostwu. I to miało nie wyjść, że ludzie musieli zgadzać się na tę listę wielką, 2-3 razy pieniędzy dawać więcej, a po 2-4 latach to idzie 3 razy więcej. No niestety nie mieli pieniędzy pożyczyć musieli, a teraz za osłów. na początku w dyskusjach historycznych, że ja nie jestem historykiem, historii przecież nie kończyłem. O niewolnictwie. Człowiek panuje nad człowiekiem ku jego szkodzie. Nawet nie wiedziałem, że takie mam ciekawe wędrówka, że o niewolników. O, Historykiem nie jestem. no, że ja to przeczytałam. Publikację kogoś, kto jest doktorem habilitowanym, jest profesorem, ale mogę... Miało to nie wyjść, że ja wyszła prawda, czy będą słuchać, czy nie, bo to dom przekory, poznają, że prorok był wśród nich. Musieli poznać, bo to Jachwę do nich dociera, nie dziś to jutro do ciebie dotrze. Jesteś wściekły na tym świadku, to Jachwę ich posyła. Świadkowie Jachwę, albo tak bardziej jeszcze bliżej, świadkowie Jehowy. Bo ludzie się tak wściekają, że to Jachw ukrócał. Jachw to jest skrócona forma imienia Bożego Jachwę. Nie znasz. To jest ta sprawa formalna. Nie jestem profesorem, bardzo często mówię, że w Polsce był tylko jeden profesor, nazywał się Władysław Bartoszewski, który bardzo cenił sobie tytuły, bardzo cenił tak nazywany. Ja takich ciąg od nie mam, w związku z tym bardzo proszę wszystkich na przyszłość, żeby mnie nie tytułować. Bez tytułów też można żyć, czasami nawet dużo lepiej. Natomiast bardzo cenię tych ludzi, którzy mają stopnie tytuły i są skromni, którzy górują nade mną, nad wieloma innymi osobami dorobkiem, a nie formalnymi stopniami czy tytułami, bo to nie jest to samo. Mówiąc o, nie wiem dokładnie o co panu chodziło, mówiąc o tym, że kiedyś jakieś wypowiedzi były, gdzie prezydent Lech Kaczyński mógł być posądzony, że był przeciwny dekomunizacji. Mówię dlatego, że nie wiem o co chodzi, bo nie znajduję śladów jego działalności w jego wypowiedziach, że były przeciwne. Można mówić o zaniechaniu pewnych rzeczy, że nie wszystkie rzeczy, które chciał zrobić, czy zrobił, udało mu się zrobić, czy zrobił to w takim zakresie, jakbyśmy oczekiwali. Natomiast nie był to człowiek, który w jakikolwiek sposób chciał pomagać komunistom i w jakiś sposób mu kisił na rękę, czyli wstrzymując dekomunizację w Polsce. Dekomunizację w Polsce wstrzymywały dwie główne osoby. To był Lech Wałęsa jako prezydent Polski i Aleksander Kwaśniewski jako prezydent Polski. Próby dezubekizacji, czyli pozbawienia szczególnych przywilejów ludzi z aparatu bezpieczeństwa, po raz pierwszy zatrzymał Lech Wałęsa, a po raz drugi zatrzymał Aleksander Kwaśniewski. Teraz gdy to się dzieje, gdy ta dezubekizacja wchodzi w życie, to jest już okres 20 kilku lat później, kiedy duża część z nich już odeszła z tego świata, nie zostali nigdy pozbawieni tego, co mieli. Ta reszta, która została już cały czas zmniejszona, zanikająca, krzyczy, że nie będzie miała za co żyć, że za 2000 to oni miesięcznie nie przeżyją. W takim razie niech idą do tych ludzi, którzy mają mniej niż 2000 na członka rodziny, jak ci ludzie żyją, jak żyli do tej pory, jak byli traktowani i im to powiedzą w twarz, nie do telewizji, też jakoś tam mikrofonu dla dziennikarza, który jest usłużny, tylko niech to powiedzą osobom pokrzywdzonym, które pracowały całe życie, nie mają nic, średnia dochodu na rodzinę jest grubo niższa niż 2000 i to jest dla nich stan normalny. Dlaczego UBEK? Dlaczego funkcjonariusz tajnych służb polskich, ludowych, człowiek, który niekoniecznie musiał być osobiście czegokolwiek winny, osobiście za coś odpowiedzialny, oni to argumentują w ten sposób, że no jak to, sprzątaczka z UB ma być tak potraktowana, mamy część uchwały Sądu Najwyższego z 1992 roku, bodajże z maja, gdzie jest dokładnie w tej sytuacji. Sprzątaczka w UB była elementem aparatu represji. Ktoś tę krew z podłogi czy ze ścian zmywał, ktoś te wybite zęby
za to, czego oni dokonali. Tak jak wspomniałem wcześniej, te zmiany, które się dokonują, one są, nie można mówić, że po roku 89 nic nie zrobiono, chociaż wiele osób mówi, że to wszystko jest fikcja, to wszystko jest tak samo jak było. Oczywiście, że nie, no, zmiany są bardzo głębokie. Samo to, że tu jesteśmy i tu rozmawiamy, że jest takie radio, to jest zmianą, która jest no, niezwykłą, niesamowitą. I takich zmian można oczywiście podać więcej. Ale tak jak wspomniałem, nadzieja w młodym pokoleniu. Jeśli temu pokoleniu z lat z przełomu lat 80 i 90 nie chciało się, które uznało, że dobrze jest komunom się dogadać, dobrze żyć w symbiozie kosztem reszty społeczeństwa i im się nie chciało, ich następcom także się nie chciało, bo nie mogli, byli za mało woli politycznej, za mało mocy politycznej, czyli za małe poparcie, to w tej chwili czekamy na to, co nastąpi. I tu w tym zakresie jestem optymistą i dlatego chcę tym zakończyć, że jakby nie, to ci najmłodsi, oni nie będą żyli w systemie, jaki my stworzyliśmy. I oni bardzo często mówią, że my nie chcemy uciekać z Polski, my nie chcemy wyjechać. Wyjechali nasi rodzice, wyjechali nasi wujkowie, jest im lepiej materialnie, ale wszyscy tęsknią i wszyscy tam są obcy, oni się czują obcy. Bardzo niewiele osób tam się asymiluje, mówią, o jak fajnie, a teraz będę Amerykan, a teraz będę Brytyjczyk, jakiś inny. Nie, takich ludzi jest bardzo mało. Oni chcą pozostać Polakami, kultywują często bardziej polskość tam, na emigracji, niż tutaj. I chcą mieć warunki, żeby tu wrócić, żeby nie zostać tam, żeby nie być w tym świecie, w którym się dzieją rzeczy, które im się nie mieszczą w głowie. I to młode pokolenie mówi, że my nie chcemy szukać lepszych warunków na zewnątrz, tylko oczekujemy tych warunków tu. I teraz mamy sprzyjającą sytuację. Rozwój gospodarczy, jednocześnie ograniczenie, bo nie mówię, że zniesienie, bo to jest być może nawet niemożliwe w tym systemie, który trwa, który pozostał po poprzednikach tych patologii, ale ograniczenie tego olbrzymiego społeczeństwa, gdzie dosłownie z dnia na dzień się okazuje, że spółki Skarbu Państwa są dochodowe, że takie przedsiębiorstwo jak LOT nie musi być sprzedawane gdzieś za złotówkę obcemu przewoźnikowi, bo nie wolno do niego dopłacać, a nie przeżyje, tylko nagle ma olbrzymie dochody i rozwija się i może wykupywać inne linie, może chodzić na całkiem nowe rynki. To znaczy, że skala złodziejstwa, skala patologii była tak wielka, że mimo programu 500+, mimo dodatkowych programów, gdzie będą szły olbrzymie środki z budżetu państwa, te pieniądze jednak są. Miało się wszystko zawalić. Miało na to nie być pieniędzy. I one nagle są. Przecież te pieniądze nie pochodzą z drukarni. Nie chodzi pan Jarosław Kaczyński po nocy gdzieś do mennicy państwowej, nie kręci na jakimś powielaczu banknotu. Te pieniądze się znalazły dlatego, że nie wypływają w stronę niepowołaną, w stronę nieuprawnioną. Czyli nie ma z naszej strony pozwolenia na to, żeby było tak jak było, żeby wrócić do poprzedniej sytuacji. Może te sprawy można rozwiązać inaczej, może nie 500+, w takiej formie jak jest, jakiejkolwiek innej. Dobrze, to dajcie te inne propozycje. Przedstawcie to wyborcom. Wygrajcie wybory. Zróbcie to inaczej. Ale niezwykłym dobrodziejstwem tych zmian jest to, że złodziejstwo zostało ukrócone. Że ludzie zaczynają to odczuwać. I co z tego, że jacyś tam redaktorzy się pośmiewają, że gdzieś taki teraz na dworze jeżdżą i nam zajmują miejsce. Tak, oni tam właśnie powinni być, bo ci, którzy tam jeździli do tej pory, którzy mieli te pieniądze, pochodziły bardzo często te dochody z źródeł co najmniej dziwnych. Ministrowie, którzy kolekcjonowali zegarki. Ministrowie, którzy obżerali się, opijali w knajpach na koszt podatnika. To jest patologia. To jest coś, co trzeba z naszego życia politycznego wyrzugować. Nie ma dla nich możliwości powrotu. Powinien być całkowity ostracyzm towarzystwu i także polityczny. Byłeś, pokazałeś, co potrafisz, do widzenia. Z tobą nie chcemy rozmawiać. Ty nic dla Polski nie zrobiłeś, w związku z tym nie oczekuj od Polski tego, że cię do terminu do końca życia będziecie nosiła na rękach. Kolekcjonowałeś zegarki? Rozlicz się z tych zegarków. Dopiero wtedy zacznie rozmawiać normalnym głosem. I to młode pokolenie to zrobi. Oni im nie odpuszczą. Nie wszystkim, nie w każdym zakresie, nie w każdej sprawie zdążą, ale to zrobią. Bardzo głęboko w to wierzę. Dziękujemy serdecznie za ten czas, za to spotkanie. Przyłonimy podczas naszej dzisiejszej rozmowy niedokończonej, w której omawialiśmy temat sądownictwa Polski Ludowej i III RP z naszym gościem, panem Leszkiem Brzegowskim, historykiem i publicystą. Dziękujemy za to spotkanie z te słowa. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że następne spotkania na inne tematy będą równie ciekawe. Też czekamy z niecierpliwością na te kolejne spotkania. Za to serdecznie Bóg zapłacić panu, również naszym słuchaczom za zasłuchanie, za telefony, za interakcję na zegarach 39